Oke teman-teman semuanya, jadi sekarang hari pun sudah mulai gelap. Saatnya kita balik ke tenda dan bersiap-siap untuk memasak. Rencananya setengah dari ikan ini akan kita goreng saja teman-teman. Dan setengahnya lagi akan kita masak tumis cabai iris. Setelah cabainya selesai kita iris, sekarang saatnya kita hidupkan api dan memanaskan minyak. Waduh, terlalu banyak asapnya ini teman-teman. Mataku terasa perih. Sambil menunggu minyaknya panas, di sini aku mau memakan pisang dulu. Pisang ini dibawa Bayu dari rumah tadi siang. Rasanya sangat manis, mantap sekali. Sekarang minyaknya sudah panas, jadi langsung saja kita goreng setengah dari ikan kita ini. Tidak lupa juga kita balik ikannya agar matangnya merata. Wah, aromanya sangat wangi teman-teman. Dan sekarang goreng ikan kita sudah matang, tinggal kita dinginkan saja teman-teman. Sekarang saatnya kita masak ikan kita yang setengahnya lagi. Pertama-tama kita tumis dulu cabai yang sudah kita iris kecil-kecil tadi teman-teman. Setelah cabainya setengah matang, langsung saja kita masukkan ikan-ikan kita semuanya. Ini adalah ikan lele lembat yang kita dapatkan dari perangkap ikan. Kalau ikan betok cocoknya digoreng saja, karena ikan tersebut banyak tulangnya teman-teman.